Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti aijja 24 tarík Epril 2019 budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Rohingya ókkolore wapes defarái dibálla zor diye Brunei. Reuteror riportot dui zonor azadilla kucíc gorí zaibo hoiye UN Secretary General-e. Borma camil fañs decor fulic ókkolore uñsol tokka torbiyot di zaibo hoiye Indiaye. Arkanot Rohingya de oinno koum ókkol fúañti mili tákibar hákikotot hoddúr óit faribo de yíanor sual. Ekkefá ziyól adikari ekzonottí faiye nicár dabai. Aiyédde gormi cúttit hom goríbo ek mac. Hóboror tofsil. Bangladecót sáhara loiyé de Rohingya ókkolore Bormát wapes defarái dibat taaluk asé de ítara zuror sáte kucíc goríbolla Bruneir rehbar Haji Hasanal Bolkiaye geilla hailla zor di hoiye. Bangladecór raijjo wozir Cék Hasina loi dui decór babote Bruneiror rajdán Bandar Sri Begawanot boirók goijjé de ére zor diyé de. Bormar hókumote takid gorí baade Bangladecót asé de Rohingya ókkolore gosí loibálla toiyar asé buli yó hoi raikké de asé. Lekin takid gorár torikar uore Rohingya ókkol razi noór, oinno decóitta ókkolor uore zendilla ain kanun asé, endilla borabori ain kanunor hefazotor nise hók mozin takid goille toi razi óile óibo de. Mute Rohingya ókkololla 1982 decóitta kanun hoi amolot ainné de yían abodon kobul gorá nozaibo. Óile fura decóitta bekkúnolla ówa foribo, noóile Rohingya ókkololla yó noówa foribo, ziyán forók sollók de yían kanuni sabut buli hoi zahér goijjé. Reuteror riportot dui zon Ko Wa Lung edde Ko Kyaw Soe Ur azadilla UN or Secretary General Antonio Guterres e noói notáke fán gorí kucíc gorí zaibo buli UN Secretary General or office ottí hotá hoiya Stephane Dujarric e hoiye. Riportot dui zonor hosúri nái de apilore geilla hailla akéri dhoóñr adalotottí inkar gorí musolsol 7 bosór ziyól haribálla fakka goijjé. Ítarare ziyólot bon gorí rakíbo de faisalar uore UN Secretary General bezar óiye de yían edde dunúzon ziyólottí azad óibolla kucíc gorí zaibo de yían Stephane Dujarric e zahér goijjé. Arkanot Rohingya ókkolore zulum goijjé de insani hókor jurumor osol ahám sabut hóbor pec goijjé de étalla riportor ei dui zonore mukaddimat bazáiye de iín kobul goríbar nái buli yó hoiye. Azadir sáte zahér goittó don edde hóbor pec goittó donor hókore kodor gorá hísafe ítara dunúzonore eri dibolla barbar mutaliba goijjé de yó asé. Riportor dunúzonor azad edde hóbori namainda ókkolore mozbut hifazoti dibálla UN noói notáke fán musolsol hóusla di amol gorí zaibo buli yó hoiye. Indiyar dhoindak Telangana elakar fulic torbiyoti akademittí Borma camil fañs decór fulicor dhoóñr adikari ókkolore uñsol tokkar torbiyot dibar intezam gorí raikké buli decór hóbor ekkanot leikké. Borma, Bangladec, Sri Lanka, Afganistan edde Tunisiar fulic adikari ókkolore cyber crimes edde intarnetor duara goré de jurum dóribolla hás hásti ókkol loi hifazotir babote teknikal taalim camil fottí hissar torbiyot di zaibo buli hoiye. Zínolla morkozi hókumotottí ijazot tolob goijjé, hókumote yó ijazot diyé buli elakar fulicor dhoóñr Santu Mehraye hoiye. Aiyédde hoek dinot dec fañssán inor ere hóbor zanai diya zaibo buli Telangana fulicor torfottí zahér goijjé. Arkanor mazé Rohingya ókkol edde oinno koum ókkol fúañti mili tákibar hákikotot hoddúr óit faribo de yíanor BBC ye Arakan Army General Tun Myat Naing ottí sual goijjé. Endilla forók forók koum ókkol ek zagat fúañti mili tákite dunú torfottí behétor nozoriya rakón zoruri. Insán hoóde insánore insáni izzot kodor mozin solluk gora fore, insánore insán buli thára fore, forók hoóde yíanore buzí sobor gora fore, zin Arakan Armyr membar ókkol fouj ókkolore pec gori diya giyé. Endilla Rohingya ókkolor torfóttu yó borabor wujud táka foribó ar borabor kéyal táka foribó. Ar Arakanor bacár hókumotor woktottú loti Arakani Buddhist aksoriyot óileyo, ei woktottú loti forok forok dormo ókkol fúañti mili táki aiccé ar fúañti dec torokki gori aiccé. Etolla mamela óiye de iín ehón hál gorí nofélaileyó honó woktot nizottí dóri hál gorí féla foribó. Endilla mamela hál goitté háñsa hókolali dil táka foribó, himmot táka foribó, salahiyot munasib táka foribó buli Arakan Army General Tun Myat Naing e BBC re hoi juab diyé. Ekkafor bozziyol adikari Sergeant Ko U Thi nicár dabai yaba WY/R 582 dórat foijjé buli Arakan fulicor morkozottí fokka gorí hoiyé. Yar age presidentor seza mafot hoidi ókkol eri di baade ziyólor bútore urustul óiye, lekin urustul iín nicár dabai duara óiye buli hodúne andacá goijjé. Arakanor fulicor dhoóñr Ciling e nicár dabai faiyé de yían fokka goijjé, lekin urustul óiye de mamela mazé nicár dabai loi taaluk asé né nái ziyólor zimma asé de ítarattí tadarot goittó hoiyé. Ziyólor adikari ekzonottí nicár dabai fon, nicár dabai ziyólor bútore besakina ódde yían buzá za. Ziyánolla Sergeant Ko U re Pa/Ma Ya 14 nicár dabair ain 19 hákui loi mukaddima kúli Ekkafor gañrat 1 nomborot bon gorí raikké. Aijja Sinar fanir military nevir 70 bosór furaiyé de mouka mazé Australia, Thailand, Japan, Dhoin Korea, Taiwan decór 18wan lorair jaáñs military takot ibar intezam. Dhoin Sina doijjar címar mazé Sina loi fanir címar bará óiye de Malaysia, Philippines, Vietnam, Malaysia, Vietnamor military nevir jaáñs ókkol cámil óibo buli Sinar hóborottí zahér goijjé. Aijja Sinar nevir daháibar mouka mazé nuclear takot estemal goré de dubi jaáñs. Arakan News ore tawajjo di, diyan diyo de yíanolla cúkuriya.